In le worship team te le sianthona lam ci ni maw. Tua khat hi na kong dot nop pen nam kawmsa khong a zong ong pai mai maw. Tua pen en va gen va ci leng la kikhasiatna piang ding. A hoih khempeuh bek in a biakpiakna lui thei dia hi dan a hi ding ci leng la a hoih zo ding bel bang ci haksa ding hi leuleu maw ta. Tua hi ciang a hi makai lam panin tua pen haksa gige. Tua in amah zong la a zong kikhel nuam zong hi thei ding a hiang la kikhel zo tuan lo. Hi na ei i lunggulhna dan bang hi le bel a bang cia ong kikhel a maw ta sung siangtho le bel lunggulh. A hiang hi biakpiakna sung bek ah ong pai ciang bek in a bang cia nam lo sa khat bang tung thei le ci pen kilunggulh peuhmah maw ta. Tua dante pen koi dan ciang chance ci ding maw? Pia leng hoih a maw, ei kei le koi bang in a tua khaw ding maw, ei kei le koi ci bang in a ong kikhel theih na ding hi pulpit tung zahtak theih na ding maw? Koi ci bang in a genpih maw bang maw sia. Tua dan lam pen nang i a tuih ciang oi zong maw tua khat ong hawm sawn le cin ci khat. Kei lam panin a ka tawpna mi khun cisak ni. Tua zong kidong mahmah khat hi maw ta. Ina tua tawh kisai pen khangno chinchin i cianga denai ci mah banga bangmah a sem lo a siangtho siset nangawn pen i kigenteh i makai hiang khat veivei teh nang bang hi tuan nei a cih pen om thei den. Ai cianga i khangno sung i worship team te i piatana pen i pawlpi piatana zong hi pah ai cianga khat veivei teh worship en deih taka siangtho taka Pasian biakpiak ding zong deih zong Pasian pen zong tua mah deih ina. A mun le a mi tawh zong tampi tak kisai in cin. En music kim nei. A yang pawlpi sungah ai kei le hih i omna ah a tua lak pan a tum khat pa ai kei le nih khawng bang tua dana siangtho nuntakna tawh hong hi loin tua i cih dana a nam kawmsa mah a hong tum kei hong hih kei hi ta. A yang amau lo ngal ah a tum ding dang om nawn lo. Tua dan mun om khat. Khat leuleu cianga tua dan mah a nam sang pai cin i huihte kham doi a tuamtuam hong hih ina. A yanga amau lo zong a tum thei om. Kote ko bang ven ben thum bang nei cin i maw, ben thum bang nei. Tua dan ahih leh kei i ngaihsutna banga mi bang a kicingsa le a picing khin a tum ding zong ben nih le thum bang a om ahih leh bel Pasian pen amah hehpihna Pasian hina a yang ei pen Pasian hi lo i cianga Pasian lam pan bel zaza maisak ding e. Zong piangthak i dingin ci le sa tawh amah na lot zo nai lo ahih leh zong Topan na na maisak khan cin zong maisak peuhmah cin ei tawh kiteh theihna zong hi kei. A yang mihing muhna a zong Sia Hau Lian Kham in cih mah bangah na lungsim pen Pasian hong mu hi, na lungsim puah in. A yang na pumpi pen ci le sa inah na puatham pen ci le, na puatham pen mite in hong muh nading a cia siangtho nuntakna tawh nungtan a cih dan mah a. Tua inah mi pawlkhat thanemsak thei ding i hih maninah a kicingsa a om ahih leh bel ko bang bel koi kei deihna bang bel amah tawh kiho ngiat ding. Hih dan ahih leh pen lem lo ding ahih manin pawlpi in let han lo ei pen tua dante ahih maninah kha tua zah kong ngak khesa hi. Ai kei leh tua zah ngak lai nung hong kipuahpha in. Mah tawh Maung Phiu aw hong kipuahpha in hong ngak ding hi ung cia. En lam pan zong thu ngetsak in itna tawh limtaka gen kha khat sung khawng ngak. Hong lem nawn mahmah lo hi leh ei zong kitum ding a cing ahi leh bel i cihsa om mah bangin sam kik in i kigensa a khat sung ko hong ngak zong thu zong hong ngetsak hi ung zong ngetsak takpi. A yang lem lo na hih man bangbang hi leh tua kipan music tumna pan nang hong khawl phot in i cih mai ding hi a ci hi ngei kei bang maw mi kim ahi leh. A yang tena cia lam khat pan mi la kim lo music tum music kim mah tawh i phat pen nuamsa hi ta i cianga. A yang la a tum nih bang ai kei khat bangin tua pen hong nusia zo lo kei ahih leh pen a theipi pia maisak cih dan a om lo zaw ding inah ama zak ding mahmah zong ya i Maung Phiu pen hong kikhel nading thu ngetsak ni Pasian zong siamna a piak hi inah ei teng mahmah in thu ngetsak ni cia personal a gen leng tuate pawl pen heh thei lai zaw sop uai ve mau maw hong suksia zaw thei. Ai cianga dena ai ci minute 5 sung bang amah zong kikhel nadingin thu ngetsak ni i huih theih kham theih pan amah zong suakta nuam mahmah ding ngaih teh cih kammal mahmah a makaiten zang inah Nang tua zang lai hi teh cih mahmah ko hong thei hi ung. Na kikhel ding hong ngak hi ung cih pen theisak a tua kammal khahkhia. Ei team i ki-apna sungah i ana lo taka a yang a khauh lah ahi lo dinga i gen hamtang ding pen tua kawma thu i ngetsak ding pen hih le hang hoihsa kai ve kei bang. Bang hiam cih leh amah le amah aw lawmten ka zat thei ve e. Kei kisam hi veng e ci amah le amah a kiphawk ding zong thupi ahih cianga tua mahmah ei mipi loin ei team teng thu nget cianga tua i gen ding pen thupi sa kai ve. I lawmpa hong kikhel nading thu ngetsak ni, amah zong kikhel nuam mahmah ding, ama tungtawn pan zong pawlpi in thupha ngah, hong siangtho gamtat, hong siangtho in ah tua bangin hong om lai lecin pen nasia zaw lai ding hi cih kammal pen i khah pahpah ding hi lele. Khah pahpah lel ding. In tua tungtawna ci ni, tua tungtawna en zong personal a deihtaka ci lo napi in tua tungtawna amah hong lungkim lo a hong pai nawn lo ahih leh ei lam pan bang hih ding hiam cih leh midang om lo ahih leh itna tawh phone tawh ko maw, ahih kei leh message khang maw, ahih kei leh khangno makaite khat paisak a samsak kik maw cih pen hih lai, hih veve lai ding. Tua leuleu cianga midang om lo ahih teh en itna lak ding. Hih pawlpi sung amah bek om hi phot hi cia. Va sam a kul leh ei va pai ding. Hong pai dih ve, nang nungkal pai kei ve tawh bang ci ci. A yang en bel thei khin ta i cihna hanga khasia hong pai lo ahih leh va delh ding. A yang i pawlpi a kicing ben nih bang ben thum bang om ahih leh bel ana lo ding hi lel a ci kai ve kei bang. I kisapna tungtawna i gamtat zan zong pen i kilaih kul maw. Tua khit teh amah bek a om kei kai cianga va pai dingin, va sam dingin ah hong pai kik ci ding. Nih vei bang i sap a hong pai nawn kei leh bel tua bel koih mai ta dingin ah en bang ci, Topa aw, mi thak hong pia in i cih ding hi ta lel ai ve. Hi ta lel. Tua ahih cianga i amah nuntakna sungah kikhel zo nawn mahmah lo ahih leh tua khat bek la om, midang la om nawn lo ahih leh ngak ding. Tua khit teh zong dena i cih dana i thunget kawmsa mah a gen den ding. Nang tua hih hi teh cih pen ko hong thei hi ung, na kikhel ding hong ngak hi ung cih chance hong pia uh in cih pen ama tel dinga gen den lel ding. I thunget siala ana se lo ding. I lawmpa hong siangtho nading thungetsak ni. Cia maitai tak le pawhpawh papa taka gen ding. A yang hong thei ung, hong ngak ung cih pen ei kam pana zasak den ding tua hi ding. A yang dena cih dan tua pana amah hong khasia dingin ahih kei leh pawlkhat pen hong kikhel dingin cih zong om thei, pawlkhat pen hong khasia dingin cih zong om thei in tua pen na khasiat leh hi tak maw, hong pai nawn kei ning ei cih hi lo dingin ei lam pan a mi kudai mahmah i pai a maw, ahih kei phone ngiat set a maw, message ngiat khak a maw, tua hih to ding. Nih vei thum vei hi a hong pai nawn lo a hong khasiat suak a leh bel tua bel Topa kiangah ap dingin Topa mi thak hong pia in cia thu i nget ding hi leh tua dan hi leh hoih in teh cia gen nuam hi veng cia. A lem dia. Ko kiangah zong bel om e maw. Om in ah kei bel youth pastor kai cia kei ta thain the song phiat thei leh bel ken bel khawlsak ding. Ana bel lo ding ken bel. Midang zong tampi tak a tum nuam om luai cianga a yanga kei youth pastor khatin khawlsak theihna khun nei lo. Ka tunga ka sia teng le upate om lai cianga amau zong thei, amau lam pan mi sei hong piah nai lo cianga i ci koih zong om maw. Yang ko a ding bel pawlkhatte lungsim nawngkaina om e maw, tua sungah ko pawlpi mah nam pian ve cihte pawl, hong semsem lai ve cihte pawl om in siate zong bel kikumkum lai cih dan hi na. Kei i thu lian bang hi le bel kei a leuleu piang bel Pasian pen a siangtho ahih cianga zahtak huai, limtaka hih huai hi cih khat ei lo ta zong Pasian pen a phat ding mi tampi tak na na om lua hi cih pen zong thei leh ut lele maw, kei lam pana bel tua dan hi na. A yang pawlkhatte bel i ngak zong om, itna i lak hun zong om. A yang a hi thei nawn vet lote bel i cih mah banga mi a ding thanemna piangte bel ei authority, kei full authority neihna bang hi le bel lawm aw na khawl phot mah in a ci nuam hi ngei kei bang maw. Tua danin ci.